Keén asó, mashallah, bála asó? Alhamdulillah. Así, alhamdulillah. Tuñí ki eçé aziya? Añí bibinno hálate aiccí, Goa ar Goa ekana loi aiccí, uggwá live dilam. Rukile aiccó de bála. Ji, ji. Mashallah, beci beci kúci lage de asé aziya eçé aiyóre. Kiyólla añárar community r bútore de asé, ei ocúk ín loiyóre, biyaram ín loiyóre de asé, duk fadde beci beci manúic ókkol asé. Kiyólla bóle añárar community de asé, zibá niki Rohingya community asé, íba de asé dure zait no fare. Dabai goitte asé dure zait no fare. Te añí de asé aziya, zehetu añár daktor sáb Rohingya camp or hañsá hañsá ki gore treatment de, añí de asé kissú hotár fusár goijjum, one añáre juab ín diba né ze. Accá, accá. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Keén asón one? Bála así. Añáttu first of all zainto mone hoó de one thíkana gán ekka gorí dona first of all. Añár thíkana óilde Thenghali bazarot aiyóre Misti Bonor samne. Ekkán samne ekkán Zomzom furniture market, ekkán furniture dogan asé dui talat mazé. Yíanor uzu fosín gule main road or uore, main bazaror uore. Fokruddin membar or building or dui talat. Care Hijama Medical Center, Banglar mazé Niramoy Hijama Sikitsa Kendro. Tarfore zodi kiyá thíkana no fai, añár nambar or mazé call mari aile añí receive gorí loiyum ar ki. Accá, añáttu zainto mone hoó de one ki ki sikitsa don de? Añára muloto keñilor betá loi zendilla hosto far, in. Hondilla keñilor betá? Mairor betá asé, ene hodún keñil betá loi hosto far dilla asé, dóra biyaram asé, paralysis rugi, añçu betá, tarfore fiçot betá, mairor betá, tarfore zaiyóre tumor, allergy, zouno rugor somosya, át fa oboc ói zagói, paralysis, endilla aró bout dilla rugor añára betá zatiyo rugor beci sikitsa gorí. Ín añára ocúd bihin sikitsa poddoti, mane ocúd sára. Inor mazé cost ín hondilla aiyé? Inor mazé añárattú sorbonimno tiya rakí de 2000. Ei óite 3000, 4000, 5000 rug loi hotá, boro rugor boro tiya, cúñço rugor cúñço tiya. Ine to añárattú uggwá hóros ói. Sikitsa ibá óilde añárattún hóros ói de, eçé añára kaf taf ikká dikká mile añárattú uggwá 1000, 1500. Ji, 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 ji. Ar ekkán hotá zainto mone hoó de, yá gotá furuc manúic. Oneyo daktor hísabe furuc, furuc óile to furuc. Mohila, ehón zodi mohila aiyé de mohilare mohila sikitsa gorí. Mohila óile mohila extra sikitsa goríbolla. Accá, mohila hijama therapist asé. Ji, ar ekkán request gorí, tuñí ei video hámaká share diba, kiyólla añárar community r bútore de asé bout rugi ókkol de asé duk far, zano thíkana no zane, ar de asé dure sikitsa gorí, sikitsa goitté zai no fare dalla. Te endilla ekkán Thenghali mazé onora dekto laiggón, keñilor bic, keñilor dóra, marar bic, ze hono bic de asé onora aiyén na, taile de asé hámaká ki faiban, bála faiban. Onora abar request gorí modde onora ei video hámaká share gorí diba, mui de asé daktoror nombor nisottú description or mazé diyum, ar video mazé dekón diba. Daktoror nombor onora zodi Thenghali aiyóre zodi no sinó de tákile, ei nombor iyar mazé de asé zugazug goríba, hámaká de asé daktorore lok faiba. Te ar uggwá manúic asé, ze manúic óiye niki ei daktor uwáttu sikitsa goríyore gom faiyé de, hé manúic ore de asé onorare dahái. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Keén asón one? Alhamdulillah, 100% to 100% Allah aram raikké. Ji, ji, añáttu ze onettú zainto mone hoó de yián, one to yar age eçé sikitsa goijjó dekí añí. Right. One eçé sikitsa gorí baade hoddúr aram faile ar tuáñr ocúkkan ki accíl de, ekka gorí añár audience ore hoó na. Assalamu alaikum, hás gorí ore, añí Jonnot bái ekkán sual goijjé de yián, bout bái inde, añár video sai de bái inde, faile faittáro. Baade yó beci bála question. Question nan ki hoito gele, yar age hás gorí añáttu keñilor bic loi beci hosto failam. Ze hosto ganor zoriya mane añí Teknaf lóti cúru gorí ore Sitam Medical Hospital foijjonto zaiyóre aram no fai. Bout tiya nuksan goijjí, bout bella X-ray dilam. Te añár uggwá maincé dahái di, hijama sikitsa bála óiye. Alhamdulillah, íbar hotá loi añí añár bái daktor sábore dhaicílam. Añáre uggwá hijama sikitsa goijjílam, practically añí añár YouTube channel or mazé di dilam, bout bái inde faiyó. Toi yar baade ar uggwá next appointment aite óilde íba añí aiccí, Allar rahmot añáttu cótottú cót gom óiye. Añí hono je camera r muúntu hoitó noó, bolke Allaye añáre goijjé de yián olla onoró dua goijjó de óibo, usila adar daktor sáb eriya. Yar baade yó añáre ekana guccí óite bout foijja aijja ókkole call gorí aiccé, tararó eçé aiyóre beci bála faiyé. Aijjó añí really eçé uggwá binna live solailam, añár dua ekana loi aicílam, ya gorót dibo añár uggwá moto bái lage. Toi nize aram faiyé de, bái añáre nize baade fóñti ainnom de. Toi mojja óibo de. Acá gorí onorattún zodi bála laile aiyóre sikitsa loi fariba. Aram no hoóde óile daktor sábe beci guarantee diyóre ekká hás goré, tiya foicá de firai diya foijjé de. Onora fúinno, maca beda sindi sikitsa goijjé, yar age dabai gorí bála fail de, ji. Aijja yó naki appoint dibolla accíl de. Ji, ji. Onora de asé negative no loiyóre ei video bare, añára de asé aijja endilla giya goríbolla héri mane onora ekbar aiyóre son. Onettú ze honó bic tó, kiyalor bic, marar bic, ze honó bic tó, one ekbar aiyóre zasse indi ciricca gorí ar zodi bála no lage de tákile, añára dunú zonoré onora hoi faribá, incállah hoi faribá. Dahá diyum. Contact number asé tó, onora hoi faribá. Onora tó dahá diyum, gom no fain, ger zasse, hás gorí hoi faribá. Tó añí zasse, añár family r de, era añí añár mattú yó zasse, ocúk asé, étalla zasse, añí agottú saité aiccí de ciricca wa ki hén hoiyaré. Tó aijja zasse sai ar añáttu kúci lage ar ekkán. Tó bái asé, Jonnot bái yó mukabala óiye, dol óiye, bout din dol ói no fare de, ar ekkán beci kúci lage, macállah, tó ciricca goijjé, ji, ji, alhamdulillah. Feedback fai de, bála feedback fai, étalla zasse añáttu kúci lage. Añí dua gorí añár mama zasse indi ciricca gorí, añár ki bála de. Incállah, alhamdulillah. Hás gorí añára ekkán uccí beci enne zasse, beggún aram fai, Allah. Ji, ji, ji. Tó onora video hámaká share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.